Зынаргъ ӕмбӕстӕгтӕ, паддзахадон телеканалы эфиры информацион рагъд абон студийы Часиаты Алинӕ. Дын фыццӕгӕм августы 2008 азы Хуссар Ирыстон бахатыд Уӕрӕсейы Федерацимӕ, цӕмӕй банымайа нӕ республикӕйы хӕдбардзинад. Ацы хъуыддаджы хӕдразмӕ уыдысты хӕстон архайдтытӕ. Йӕ фӕстиуджытӕ уыдысты Гуырдзыстоны гарзджын тыхты фӕсырд республикӕйы территорийы агрессортӕй асыгъдӕг кӕнын ӕмӕ бахъахъхъӕнын нӕ бӕстӕйы зӕххытӕ. 21 число – это достаточно знаменательная дата, потому что вслед за этим последовало признание независимости Республики Южная Осетия. Эта дата стала переходным этапом в развитии Республики Южная Осетия. С тех пор уже 13 лет мы чувствуем себя в безопасности, живем, трудимся. Да, у нас появились новые проблемы, но эти проблемы зачастую связаны с экономическими проблемами, с устройством мирного быта, мирной жизни. И все то, что было до 2008 года, оно осталось в нашей истории. Сегодня мы не испытываем проблем с безопасностью. Наши дети нормально ходят в школы, в садики. Мы строим, как можем и как умеем, мирную жизнь. Что хочется сказать? Наверное, поблагодарить всех депутатов, народ Южной Осетии за то, что мы вытерпели с 1989 года и довели до вот этого знаменателя, до логического завершения всю нашу борьбу. Аппаратон программон комплекс «Ӕдас горӕт» ахӕсдзӕн ӕппӕт республикӕйыл. Автотранспорты змӕлды фото ӕмӕ видеофиксаци кӕнынӕн хицӕн бынӕтты ӕвӕрд ӕрцӕудзӕн 66 цӕстдарӕн камерӕ. Уыдон фадат дӕтдзысты оперативон ӕгъдауӕй хицӕн хуызы фӕндагон-транспортон фыдракӕндтӕ раргом кӕнынӕн. Темӕ дарддӕр кӕны нӕ уацхӕссӕг Тыбылты Эльвирӕ. Мидхъуыддӕгты министрады ауагъдӕуыд ӕмбырд аппаратон-программон комплекс «Ӕдас сахары» фидар кӕнын ӕмӕ эксплуатацийы фарстыты фӕдыл. Ӕмбырды хайадисджытӕ ӕркастысты проекты дыккаг этап сыххӕст кӕныны фарстмӕ. Уыдон нымӕцы фото ӕмӕ видеоцӕстдарды камерӕтӕ балхӕнын, сывӕрын ӕмӕ сӕ сискусын кӕныны фарстытӕ. Проекты ӕххӕстгӕнӕг у бынӕттон фирмӕ Югтелеком. Уымӕн йӕ къухдариуӕгад куыд зӕгъы, афтӕмӕй дыккаг этапы сӕйраг куыстытӕ фӕуыдзысты ацы аз фыццӕгӕм декабрмӕ. Мидхъуыддӕгты министры хӕдивӕг милицийы майор Марданты Спартак банысан кодта, зӕгъгӕ, ныридӕгӕн программӕйы фыццаг этап ӕххӕстӕй арӕзт ӕрцыд, ома ӕлхӕд ӕрцыд бӕрӕггӕнӕнтӕ райхалыны центрӕн ифтонгад. Куыстыты дыккаг этап у иууыл масштабондӕр, фӕлӕ хъуамӕ сыххӕст кӕнӕм ӕмгъуыдмӕ, загъта Марданты Спартак. Министры хӕдивӕг куыд загъта, афтӕмӕй ӕдас сахары программӕ скусын кӕныны хъуыддаг ис нӕ паддзахады сӕргълӕг Бибылты Анатолийы ӕппынӕдзух хъусдарды бын. Ацы программӕ фадат дӕтдзӕн оперативон ӕгъдауӕй хицӕнхуыз фӕндагон-транспортон фыдракӕндтӕ рабӕрӕг кӕнынӕн ӕмӕ хорзырдӕм бандавдзӕн нӕ фӕндӕгтыл автотранспортыл ӕдасӕй цӕуынӕн. Тыбылты Эльвира, Бестауты Вида, Гӕбӕраты Вадим, Цхуырбаты Вера, информацион рауагъд «Абон». Уӕрӕсейаг арӕнхъахъхъӕнджытӕ бахатыдысты Уӕлвӕткон уавӕрты министрадмӕ, цӕмӕй басгарой Ленингоры районы Алиевы хъӕуы бӕрзӕнд рӕмудзӕн ӕрмӕджытӕ дзы ис ӕви нӕ, уый нысанӕн. Бынатмӕ ацыдысты ацы министрад, милицийы сӕрмагонд нысаниуӕджы къорды ӕмӕ паддзахадон ӕдасдзинады комитеты сапертӕ. Семӕ уыдысты ӕнӕниздзинад ӕмӕ хъахъхъӕнынады министрӕдты кусджытӕ дӕр. Бынат басгӕрст ӕрцыд бӕстонӕй ӕмӕ йын арӕзт ӕрцыд ӕмбӕлон акт районы администрацийы сӕргълӕууӕг Гулиты Владимиримӕ фембӕлды рӕстӕджы. На будущее, если вот, Владимир Федорович, если у вас есть какие-то проблемные места, наверное, с Борисом Петровичем на карте места обозначим. Да, обозначим. Если мы сможем, мы сами своими силами, если нет, то будем ждать приезда лидера, и тогда с их помощью мы эти территории будем чистить. Бирӕ рӕстӕг хъӕуты цӕрджытӕй хӕдзар саразынмӕ чи ӕнхъӕлмӕ кӕсы, уыдоны иу хайӕн аразынц цӕрӕнуӕттӕ. Рӕхджы ног хӕдзары хицӕуттӕ бауыдзысты Присы хъӕуккаг Бестауты Тенгизы бинонтӕ. Хӕдзары арӕзтад бынаты федта нӕ уацхӕссӕг Гобозты Агуындӕ. Присы хъӕуккаг Бестауты Тенгизы бинонтӕн арӕзт цӕуы ног хӕдзар. Куыстытӕ райдыдтой къуырийы размӕ ӕмӕ ныридӕгӕн хӕдзары бындур у цӕттӕ. Къултӕ сты амад, дарддӕр кусджытӕ ӕрывналдзысты агъуыст ӕмбӕрзыны куыстытӕм. Ацы бинонтӕ уӕззау уавӕрты кӕй цардысты бирӕ азты, уый тыххӕй нын радзырдта хӕдзары ӕфсин. Сӕ тыхст уавӕр хынцгӕйӕ уыдонӕн 1995 азы сарӕзтой гыццыл цӕрӕнуат, кӕцы хӕдзары хуызӕн нӕдӕр уыд. Фыццаг хӕсты фӕстӕ нын ӕй сарӕзтой, мӕнӕ иностранный сом куыд ӕмӕ куы хӕдзӕрттӕ хиуат. Мӕнӕн ӕрдӕгорӕстӕй ныууагътой, нӕдӕр нын же рухс уыдис, нӕдӕр нын же нӕдӕр цард уыдис мидӕгӕй, нӕдӕр нын пъолтӕ уыдис, афтӕ ӕрдӕгорӕстӕй нын уыдысты. Нӕдӕр нын рӕстмӕ осинтӕ уыдис. В общем, цыбырзӕрдӕй хӕжор зӕгъынӕн нӕ бӕззыдис. Кӕд ӕмӕ хӕдзары науӕд цӕрыны уавӕртӕ уӕддӕр бинонтӕ ӕрцардысты ам, фӕлӕ 2000 азы хӕсты рӕстӕджы агъуысты фарсмӕ ӕрхауд рӕмудзӕн ӕрмӕг ӕмӕ йӕ къултӕ ныскъуыдтӕ сты. Хӕдзар нымад ӕрцыд аварийоныл ӕмӕ бинонтӕ ӕрцардысты сӕ лӕппуимӕ горӕты. Афтӕмӕй авд адӕймаджы цӕрынц къуындӕг уавӕрты. Уыдон бирӕ хӕттыты бахатыдысты бынӕттон хицауадмӕ, фӕлӕ сын ӕххуысгӕнӕг нӕ уыд. Заявление ныффыстам, хицауадмӕ заявление бахастам, мӕнӕн къамис сӕрвыстой. Мӕнӕн къамис нӕ хӕжор куы федтой, уӕд загътой, уыдонӕн хъӕуы хӕжор аразын. Мӕ бузныг хицауадӕн дӕр, бузныг Анатолий Ильичӕн дӕр, что нын хӕжор аразынц. Ныр бинонты цинӕн кӕрон дӕр нӕй, уыдон нырма уырны, тагъд рӕстӕджы ног хӕдзары хицау кӕй бауыдзысты, уый. Фырцинӕй ницыуал зыдтам. Фӕйнӕрдыгӕй нӕм дзырдтой поздравляем, поздравляем. Чи нӕ кӕд иу дыууӕ-ӕртӕ мӕймӕ фӕуы, уӕд сын ноджы уӕлдай бузныг зӕгъдзыстӕм. Нывӕзтмӕ гӕсгӕ арӕзтадон куыстытӕ хъуамӕ фӕуой азы кӕронмӕ ӕмӕ бинонты ныфс ис, ног азыл кӕй сӕмбӕлдзысты ног капиталонӕй арӕзт хӕдзары. Гобозтагондӕ Кокойты Александр информацион рауагъд абон. Нӕ республикӕйы хӕдбардзинад банымайыны боны цытӕн, кӕцы нысан кӕндзыстӕм 26 августы, не мбӕстӕгтӕ улӕфдзысты 26 августӕй 29 августмӕ. Уыцы бон нӕ республикӕмӕ районты уагъд цӕудзысты кадджын мадзӕлттӕ. 25 августы Анахарсисы номыл национ библиотекӕйы фойе байгом уыдзӕн равдыст «С любовью к России». 26 августы боны 11 сахатыл та культурон центр «Южный портал»-ы уыдзӕн концерт «Фӕндыры зӕлтӕ». Ам ма уыдзӕн фембӕлд Цӕгат ӕмӕ Хуссар Ирыстоны фӕсивӕдӕн. Боны дыууӕ сахатыл та Хетӕгкаты Къостайы номыл паддзахадон драмон театры уагъд ӕрцӕудзӕн цытджын ӕмбырд ӕхсӕнады минӕвӕрттӕ ӕмӕ хицауады уӕнгты хайадистӕй. Нӕ республикӕйы хӕдбардзинад банымайыны боны мадзӕлттӕ фӕуыдзысты театралон фӕзуаты концерт «Во славу Отечества-йӕ». Ирон спортсменкӕ Кӕсӕбиты Алинӕ сыгъзӕрин майдан рамбылдта, дын иу азы онг кӕуыл цӕуы, уыцы хъӕбысӕйхӕцджыты ӕхсӕн дунейы чемпионаты. Ерыстӕ уагъд цыдысты уӕрӕсейаг горӕт Уфайы. 62 килограмм уӕзы категорийы архайгӕ Алинӕ финалы ӕнцонтӕй фӕуӕлахиз индиаг спортсменкӕйыл. Тох фӕцис 10-0 хыгъдӕй. Банысан кӕнын хъӕуы уый, ӕмӕ тренер Къудухты Олегы хъомылгӕнинагӕн ацы аз кӕй уыд ӕнтыстджын. Рамбылдта ма йӕ кары спортсменкӕты ӕхсӕн Европӕйы чемпионат. Ныр та базонгӕ ут 22 августы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Нӕ райсом республикӕйы уыдзӕнис ивгӕ сӕст изӕрдӕм рауардзӕн чысыл къӕвда. Знауыры районы уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 31 градусы, ӕхсӕвы 18. Дзауы районы бонӕй 18 градусы, ӕхсӕвы 15. Къуайсайы бонӕй 22 градусы, ӕхсӕвы 12. Ленингоры районы бонӕй 30 градусы, ӕхсӕвы 17. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы бонӕй 31 градусы ӕмӕ ӕхсӕвы та 18. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Кӕддӕриддӕр хъусут хорз хабӕрттӕ ӕмӕ нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.